Илья Мамышев Хакас гимназиязының 10 класстағы ӱгренҷізі. Уроктарына маңнанып алза, Хакасиядағы «Кванториум» технопарктағы аймах пӧліктернің пірсінзер, «Геоквантумзар», вторник паза пятница сай маңзырапча. Мында ол ікінҷі чылы айғасча. Ӧткін паза хыйға ол проекттерін улуғ марығларда турыстығ арачылапча. Пӱӱл Елизавета Кочеткованаң хада Хакасиядағы археология ис-пайын кӧзітчең карта тимнеп салған. Ол республика аалҷыларына ӧнетін таңма пастыра хайхастығ орыннардаңар танығларны пір-ікі ле таап аларға полысча. Анаң Минсуғдағы музей ӧткін тузалан сыхты. Мыннаңар кічіг геоинженерлер карта кӧрімін алыстырып, аның улиин алғыт саларға пӧгінчелер. Пу проектті олар кӧріг айында Татарстанда карталар фестивалі тиксі Россиядағы марығда маңнаныстығ арачылабысханнар. Пасха чыл пӧгін номинацияда ӱзінҷі орынға турысханнар. «Кванториумзар» мин ікінҷі чылы чӧрчем. Мағаа мында уғаа кӧңніме кірче ӱгренерге. Мин мында карталар итчем, аймах пасха проекттер. Ӱр ниместе піс Набережные Челнызар чӧргебіс. Анда всероссийская марығ полған. Піс анда 30 командалар полған. Школа тоосса, мин геологоразведка айғазарға сағынчам, алай ба археолог поларға. «Геоквантумның» паза пір ӱгренҷізі Виктория Алахтаева Татарстаннаң ідӧк дипломнығ айланған. Аның уламох пӧзік чидіг, ікінҷі орын. Виктория Хакасия картазында город-аймахтарда чон саны 9 чылға хайди алысханын кӧзіт пирген. Аның танығларынаң Ағбан городы паза Алтайның Ағбан пилтірі аймахтарында чуртағҷылар саны пілдірте хозыл парған. Марығ чарғыҷылары аның проекті прай саринаң килістіре иділіг тіп таныхтааннар. Тоғысты ӱгренҷілер постары тимнепчелер, сурығлар сығысса, ӱгретчі Илья Курбатовнаң хада пӧкчелер. Аның холында прай пис группа полғанында ла 12-лер олған. Оларнаң хада чиит ӱгретчі пылтыр Ағбан пилтірі аймаандағы Хызылчар талайы хазындағы Чіккім тағда полған. Аны сомға суурып, компьютерде «Хакасия — Кӱн тағ» тіп ӱгредігліг проект, виртуальный ойын итіп алғаннар. Амды ол ойын араласчыларына ол тағ ӱстӱнде чахайахтарны чыып чӧрерге чарир. Хакасиядағы «Кванториум» учёныйларны, инженерлерні ӧскірер пӧгіннең тӧстелген. Россияның 89 регионында мындағ технопарк тоғынча.